बार बार सुन के। But I don't know, बैठे बैठे आज मुझे वही है, I knew सोनिया आंटी ने asked me to do सत्संग, तो मैं सोच रही थी मैं क्या कहूँगी, कौन सा बोलूँगी। Then I left it to गुरुजी, गुरुजी आप बताओ क्या बोलूँ। And so I'm just going to share one small satsang and then I'm going to elaborate a little on that. As you know, Guruji communicates through dreams, through randomly people coming and telling you things, or some message or some sign. I am a Mata Bhakt, I am a Shivdi Sai Bhakt, I am a Balaji Bhakt, but above all I am Guruji Bhakt. तो गुरुजी अपना साइन अपने तरीके से आपको हर चीज समझा देते हैं. In fact, once I've shared this satsang earlier also. So there was this person who had come all the way from Rishikesh, very renowned. He was also a very renowned spiritualist, and उनका आश्रम है ऋषिकेश में. और वो गुरुजी के पास आके बैठे, गुरुजी ने उनको अपने पास बिठाया. उसके बाद बहुत देर तक ऐसा लग रहा था कि जैसे दोनों they were both in deep conversation, और without them even uttering a single word. और हम सब लोग वहाँ बैठे थे, हमको बड़ा अजीब लग रहा था कि ये क्या हो रहा है. ये गुरुजी कभी सिर ऐसे हिलाते, कभी स्माइल करते, कभी they would be a frown on his face, and even that man also, उसके मुंह में भी ऐसे कभी स्माइल, कभी फ्राउन, कभी जैसे इन अ पेंसिव मूड. तो हमको समझ नहीं आ रही थी ये हो क्या रहा है, what is this drama being enacted. Anyway, after that, after he left, गुरुजी ने उस दिन छुट्टी दी. So the person who had got him asked him, what was this, He says, no, Guruji and I were discussing many things telepathically. So हम telepathically एक दूसरे से बहुत बातें करी, हमने 2 घंटे बातें करी. So he said कि क्या बातें करी. So he said, देखो ये अभी आपके अंडरस्टैंडिंग के बाहर होएगा कि exactly आप लोगों को भी समझ नहीं आएगा, because you people are not at that stature to understand. But I can just give you 2-3 things that he mentioned, he and I discussed. He said, गुरुजी जैसे आके बैठे उसके बाद अपने आसन पे छोटे मंदिर में, कहते उसके 5 मिनट के बाद light started flowing out from him. जैसे आसन में बैठे हैं गुरुजी, एंड उनके पूरे बॉडी से आफ्टर अबाउट 2-3 minutes light started flowing out, which of course was not visible to us, but it was visible to him, that man. He says it was like a light that was flowing out, energy that was flowing out from his body, and it was going, जितने भी लोग बैठे थे, it was going through them. किसी के हार्ट से पियर्स करके जा रहा था, किसी की आंख से पियर्स करके जा रहा था, किसी के हेड से, किसी के हैंड से. So it was basically penetrating and then moving forward आगे, and then it was going all over. So this person asked गुरुजी कि गुरुजी मैंने एक चीज नोटिस करी है कि आप generally by and large बहुत लोगों के थ्रू वो लाइट पास हो रही थी, but I can pinpoint people sitting here जिसको वो लाइट bypass कर रही थी. Why this discrimination? So Guruji smiled and said, he said it in Punjabi, he said मैं ते देन नू बैठा, लैन नू नहीं तैयार. So we also have to be receptive. We have to be in that mode for him to be giving us his blessing, and for us to be receiving. He's giving his blessings anyway, but we have to be in a receptive mode to be able to receive his blessings to the maximum. Langar is one such thing. As you all know, this is not roti, sabzi, this is his blessings. There was this gentleman
in Bada Mandir. He used to come and I saw him about 4 साल हो गए मेरे ख्याल से. The first time he came to the Bada Mandir, he couldn't even walk. He came in a wheelchair. He wanted to get up, matha teko, and he was an obese man. तो उसको 2 आदमी उठा के माथा टिकाते थे, फिर उसको वापस व्हीलचेयर पे बैठाते थे, and it was a really sad sight to see him. तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप कैसे आते हैं, क्या हुआ आपको? He says जी मेरे को कोई degenerating kind of problem है with his nerves, जिसका कोई क्योर नहीं है. The doctors have given me 3 months and they said 3 months तक आपका ये हो जाएगा, and I can see myself that each day I feel I'm becoming weaker and one part of my body is failing. So he says the doctors have given me some medicines कि आपको इससे पेन नहीं होगी, आप ये खाते रहिए. This is like it will kind of delay or the total degeneration process. And he says जी मैंने यहाँ आया, मुझे बहुत अच्छा लगा, मैं पहली बार आया हूँ और अब मैंने सोच लिया कि मैंने सब दवाइयाँ बंद कर देनी है. So his family got very scared कि भाई आप कैसे कर सकते हो, you are a very sick patient, how can you? He says जब डॉक्टर ने बोल दिया कि कोई इलाज ही नहीं है, I'm going to die anyways, so I may as well just finish all of this. And वो रोज आता था मंदिर, बड़े मंदिर, Thursday, Friday, Saturday, Sunday and Monday को चाय प्रसाद होता था. तो 5 दिन हफ्ते में वहाँ पे आता था, लंगर खाता था, and लंगर was his medicine. आज 4 साल हो गए. He's now, of course, he's walking with a stick, but at least he's walking on his own feet, and he comes there and he has his langar, and he says the doctors are also so amazed कि इस patient को हमने 3 महीने दिए थे और वो आज अभी तक, it's been 4 years. So that's what I'm saying. This is prasad, this is his blessings. And Guruji ने इतनी चीजें हमारे लिए simplify कर दी थी. Wherever we go, people talk about जी ऐसे होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, इधर पाबंदी, उधर पाबंदी. गुरुजी ने तो कोई पाबंदी लगाई नहीं थी. Which is why I think, if you really ask me, that why we see so many young people getting connected to him. Very honestly, मैं तो अपनी उम्र में आके I got connected to him. But अब आज I see so many young girls here, young boys, young girls who are getting so attracted to him. Why? Because उन्होंने हर चीज इतनी simplify कर दी थी हमारे लिए. As I mentioned earlier also that even Shirdi Sai Baba came. He came in the 1900s, 18 something and 1900 में तो I think उन्होंने महासमाधि ली थी. He was in a time, in an era when we were under the British rule, and आज ही बल्कि मैं पेपर गल्फ न्यूज़ में पढ़ रही थी that there is some miracle that has happened in sorry, not in Gulf News, मैं confused हो जाती हूँ, Facebook पे पढ़ रही थी. And there was some miracle that has happened at the Sai Temple in Shirdi, जहाँ पे उनकी image, शिरडी साईं बाबा की image नजर आई है लोगों को. और ये तो चमत्कार हम रोज देखते हैं यहाँ पे. Every day there's something. कभी आप देखोगे कि गुरुजी का ये बना हुआ है, उस पे crevices होती हैं, ऐसे लगा होता है कि गुरुजी अभी बैठे हैं इस पे. कितनी बारी ये हुआ, गुरुजी की impression नजर आता है, या उनका स्वरूप कई बारी बीच में नजर आता है. So I mean, we when people talk, I mean मैं वही देख रही थी फेसबुक में, it was such a hype कि वो उन्होंने तो देखो अब कितना miracle हो गया और कितने लोग are thronging that one. I said this is something that happens
all the time here. So गुरुजी को वही है कि हम मानो तो सब कुछ है, नहीं मानो तो कुछ भी नहीं है. But गुरुजी हमेशा बोलते थे there are no coincidences in life. And today I'm sitting and doing satsang is no coincidence. I called up Sonia and messaged Sonia auntie कि आज कोई सत्संग है कि कल कोई सत्संग है. And she messaged. So I was meant to be here today. So my son got married in April and I wanted to do a satsang. In fact, Guruji ढाई साल पहले एक बाबा अंकल होते थे वो जो गुरुजी के टाइम पे वो म्यूजिक की सेवा करते थे. And he just called me up one day randomly. In fact, it's very strange. So I used to meet him at the मंदिर, बड़े मंदिर में. तब वो करते थे ये इसकी म्यूजिक की सेवा. DJ uncle was the Sardaji. This is not the Sardar. हाँ, this is a young fellow, young बाबा uncle जो बड़े मंदिर में करते थे. So he called. So I called him up randomly to ask him something. And he says, you know, would you believe it, Seema, I was going to give you a call. I'm walking in the garden and मैं सोच रहा था कि मैं अभी फोन निकाल के तेरे को फोन करूँगा and you just called me. So I said, okay, why were you wanting to talk to me? He says, because I got this dream where, you know, it was a very vivid dream where Guruji, there's a shadi ka mahal in the house, something you're celebrating, and Chand Afzal, the singer Chand Afzal is playing. Guruji, वो गुरुजी के आगे उसका शब्द भी आते हैं. He is the one who's singing. असल ये तो बहुत अच्छी बात है. ये तो इसका मतलब कि कुछ होने वाला है मेरे घर में. My son was to get married, my daughter was to get married, but जैसे हम लोग सोचते हैं कि भाई पहले लड़की की शादी होएगी. So got very excited. ऐसे इसका मतलब कुछ होने वाला है, कुछ होने वाला. Very good, very good. So बात खत्म हो गई. Then my son after 2.5 years was, you know, उसकी शादी हो गई थी and April end में होनी थी. And suddenly, you know, it struck me. I said, oh my God, मुझे तो सत्संग भी कराना है. And April will be too hot a month in Delhi. और हमारे संगत अगर काफी हो जाती तो बाहर होता है. So बाहर it's very hot. So it's not possible to have संगत outside. मतलब in April. So मैंने March, it was I think about 10th of March. मुझे जब एकदम से स्ट्राइक हुआ कि मैंने तो सत्संग कराना शादी से पहले. So I called up Baba. I said, Baba, what do I do? He said, कर. I said, कहता है ऐसे कर तो कर ले. March अभी end of third week of March कर ले. I said, are you mad? 10 दिन में to organize a satsang of that level? You must be crazy, out of your mind. He said, what is that you have to do? And when I'm talking about Sangat, I'm talking about 800 people. So he said, so what? सब कुछ हो जाता है. I said, अच्छा. So I said, okay, first तूने मुझे चांद अफजल के बारे में बोला था तो पहले पता कर. So he says, अच्छा. He called me up the next minute saying that Chand Afzal is only free on the 22nd of Feb because he is traveling to South Africa and he's on a tour for 2 months. So he can only play on the 22nd. So Guruji basically decided the date also for me. अच्छा. And करना भी चांद अफजल था because dream में आया था चांद अफजल आएगा, Guru was playing. So no other person. So Guruji had fixed कि किसने play करना है और कब play होना है, कब होना है सब. Anyway, now I sent out messages and you know जितने जल्दी मैं भेज सकती थी मैंने भेजने शुरू करे. Then
I was very very confused because मैं जिसको फोन करती हमारे जी 10-15 लोगों की लिस्ट है, हमारे 20 लोगों की लिस्ट है, हमारी ये लिस्ट है, हमारे I said now you know at a satsang you don't know how to control, you can't say no to anybody and yet you have to know your numbers, you know, and when you come for a satsang everybody comes with their families. अब फैमिली में you can't ask कितने जने आएंगे, आप 2 जने आओगे कि आप 4 जने आओगे, ये भी नहीं पूछ सकते. So I was going so you know I was going getting so hassled कि मैं नंबर क्या दूं, केटरों को मैं नंबर क्या दूं. अब जानने में then I was turning down people कि नहीं मैं अच्छा मैं इसमें मुझे लिस्ट देती है, मैंने नहीं बुलाना, मैंने इसको नहीं बुलाना, मैंने उसको नहीं बुलाना, मेरे numbers are going getting out of hand. And that night, Guruji came in my dreams. I don't get Guruji dreams very often, but whenever I've got his dream, this has been very vivid and it's always with a very strong message. So the dream was that Guruji has come to my house and he's sitting with his sangat and he loved his sangat. Guruji just loved his sangat. He's sitting and he's discussing with everybody. There's some IAS officer who would come and he's in deep conversation. And then Guruji gets up and goes inside a room. And I tell everybody कि आप चले जाओ, Guruji अब आराम करने गए हैं. I disperse the sangat. And everybody leaves. And Guruji comes back after 5 minutes and he says, संगत किथे है? And I said, Guruji, होते मैं सब लोग तोड़ता. He says he got very angry with me. He said, "Angel, sangat nu modida nahi hunda." So that was my answer. He sangat ko modida nahi hunda because actually he decides who is to come, who's not to come. उसके बाद तो जी जो मुझे बोलता था हाँ जी आपको भी उसको भी बुला लो, उसको भी बुला लो, उसको भी बुला लो, because actually it is Guruji who decides किसने पहुंचना है किसने नहीं पहुंचना. अब शादी का टाइम था तो I had called all my relatives also, I had called all my friends who were non-believers. Normally सत्संग में आप सिर्फ उनको बुलाते हो. So I called everybody. And जिनको मैं इतनी शॉर्ट थी कि आएंगे इन्होंने तो आना ही आना है, वो पहुंचेंगे. और जिन लोगों को मुझको ना उनके नाम पता थे ना उनके, मेरे को सिर्फ नंबर्स आई वाज गिवन कि आप मैसेज कर दो. I didn't even know who they were. And those were the people who came. So he decides. वही कहते हैं ना, गुरुजी कहते थे कि अपना जरा दिमाग है ना जोड़े नाल बात छड़ के आया करो. Because then I'm sure auntie, today's satsang also, he took over. Even first को इतना बढ़िया हुआ था सत्संग, he took over, he takes over. Then you know it just he comes down and he orchestrates everything. He ऐसे होना, ये होना, वो होना, and everything happens so smoothly. So that's what I'm saying. We can't thank him enough, and it is so beautiful. It's so beautiful the way his sangat is connected. I mean, I'm really happy to see here sangat here. कि एक दूसरे के साथ मिलके, even the arrangement Sonia aunty was beautiful that day, really beautiful, and everybody is so disciplined, and which is what Guruji loved. He loved cleanliness and he loved discipline. And in fact जब बड़े मंदिर में बड़ा फंक्शन होता था, हम 4-2-3 बजे तक तो खत्म होता था. उसके बाद सारे सेवादारों को किसी को अलाउड नहीं था वापस जाना. They had to polish the मंदिर clean before going. कभी 6 बज जाते थे, कभी 8 बज जाते थे, कभी 10 बज जाते थे अगले दिन सुबह. But it had to be spick and span before anybody left. That was his love for cleanliness, Guruji's. So as I was saying that how Guruji, how the young people, the youth is getting connected to Guruji is because he simplified things for us so easily. Guruji vegetarian हो जाइए, non-vegetarian छोड़ देते थे, थोड़ी मर्जी है, थोड़ा दिल है, नहीं गुरुजी ना करो.
Guruji, should we give up eating meat? Should we give up alcohol? Should we do this? Should we do that? And his one answer would be, Hasab naal. As long as whatever you are doing is Hasab naal, there is no problem. जब तुसी बेहिसाबी हो जाते हो, तो हर चीज ही खराब होगी. Even in relationships, if you see, हम कई बार किसी के लिए इतना करते हैं, you know, and then expectations start, we start, our expectations बढ़ जाती हैं, and then more than ever, the relationship becomes sour. So not only in our what we eat, what we say, what we do, our relationships, everything. He says, "Hasab na jo bhi तुसी करोगे, वही चलो, और कुछ ना चलो." So, I mean, like he would tell people that, like he would tell my mother-in-law, my father was very fond of his drinks, his smoking, or whatever. So, and he had cancer, so the doctor said, my God, cancer and no drinking, no this thing. And so Guruji asked him, Tera dil karda pizza? He says, Hanji Guruji. He said, "Fir door laga liya kar." So, you know, that was Guruji. ठीक है, दो पी लो, कोई बात नहीं. But don't deprive yourself if you really want to do something. Coming back to again how Guruji simplified things for us. Guruji used to say, "Ae cheeza karan naal," like people would ask him, Guruji, prayers किस तरह करी दी होती है? जाप करना जरूरी होता है, पाठ करना जरूरी होता है. And he would say, "तोड़ी मर्जी." He said, "Guruji, but आप बताओ ना हमें कि उनको पूजा करनी है, कितने घंटे करें, कितनी माला फेरें, क्या करें?" Then one person, like someone like me, ऐसे, "Guruji, जब मैं बैठती हूँ ना मंदिर में पूजा करने, उसी वक्त मुझे सब चीजें याद आती, किचन की सारी चीजें याद आती हैं, बच्चों की सारी चीजें याद आती हैं. मतलब my ध्यान is only in those things, but being connected to you." So he smiled. He says, "कोई लोड नहीं करन दी. सब तो वड्डी पूजा हुंदी है चंगे काम कर, चंगा इंसान बनो. ऐ सब तो वड्डी पूजा यही होती है. माला जपन नाल, घंटियां बजान नाल, मंदिरां ते जान नाल रब नहीं मिलता. रब मिलता है चंगे कर्म करन नाल. रब मिलता है चंगे किसी दी मदद करन नाल. किसी दी मदद नहीं कर सकते हो तो किसी का माड़ा ते ना करो. I hope you understanding Punjabi, all of you, because the essence goes away if I talk in any other. So he says, रब नहीं मिलता, रब घंटियां बजान नाल नहीं मिलता. रब मिलता किसी दी मदद करन नाल, किसी दे कम आन नाल. And you know, actually, when you think about it, जो satisfaction हमको मिलती है किसी की मदद करने से, each one of us thinks that हमारी जो problem है वो उससे बड़ी तो कोई problem हो ही नहीं सकती. You know, we all think that, oh God, I'm going through so much, work-wise, relationship-wise, financially. Some people have relationship problems, some people have health problems, some people are. So each person thinks कि उससे बड़ी problem तो किसी को नहीं. But actually, when you look around, really when you look around and you see then how better off you are than most people. And you are in a situation, in a state to help others. पुण्य कमाओ, चंगे काम करो, किसी की मदद करो. Mother doesn't only mean financial. Mother means somebody is down in the dumps, उसको जाके तुम cheer up करो. उसका, make that person's day. And even, things like helping somebody. वक्त का कुछ नहीं तुम कह सकते. You may be in a very good position today, tomorrow you don't know. कभी किसी ने सोचा था विजय माल्या का वो हाल होगा जो अभी है? Even Sahara.
I mean, he went to jail. He went to. I mean, he was riding such a high horse. He was on such a this thing. कि वो हो उसके जैसा तो कोई this I don't know if you people know all these people. This JP Associates, जिन्होंने नोएडा आधा. I mean, today he's in such a bad state. कभी कोई सोच भी सकता था कि इतना बड़ा आदमी, इतना रिच आदमी, उसका ये हाल होएगा, ये हशर होएगा. समय बहुत बलवान होता है. आज, you know, if you are God is kind and you have all the facilities and you have all the luxuries, you don't know कल का तुम्हारा वक्त कैसे होएगा. So, keeping that in mind, you know, try and help people who are downtrodden. Try and help people who are not so fortunate or who are going through problems, serious problems in their lives. I'll just give you one small example. You know, I was at one point of time, I was in the mandir, part of the Langar Seva, and one thing what Guruji always used to say, Daan te naam, das ke nahi karida hunda, gupt karida hunda. Even daan, even naam. You know, even if you are praying, if you tell people, मैंने जी इतनी माला जपी, मैं इधर गया, मैं उधर गई, मैंने ऐसे करा, मैंने वो किया, वो कहता फिर वो उसका मतलब खत्म हो जाता है. It's only between you and him. आप अगर उसको याद करते हो, it should only be between you and him. दान करते हो, your like they say कि your right hand should know what your left hand has done. So that is the way. And so there was this lady who was in the Langar Seva with me, and she was sitting outside, and उसको थोड़ा सा वो breathing time मिलता था, तो हम बाहर बैठी रो रही थी. So I went up to her and I said, क्या हुआ, आप क्यों रो रहे हो? She says, जी बड़ा ही मुश्किल हो गया, काम बड़ा ही मुश्किल हो गया. I said, what happened? She says, you know, मेरी कुड़ी दी गल बात फिक्स हो गई है, गल पक्की हो गई है, एंड जेड़े लोका नाल हुई है वो लोके तगड़े ने, तगड़े as in फाइनेंशियली तगड़े ने, ते साडा ते बहुत ही बुरा हाल है इस वेले. साडे जिन्नी जेड़ी फैक्ट्री सी वो भी गिर गई है, कार भी गिर गई है, साडा बड़ा ही मुश्किल. we've gone through, साडी वो पता नहीं सेल्स टैक्स की रेट हो गई, ए हो गया, ओ हो गया, मतलब they were going through very very bad financial patch. She says, now I don't want कि ये रिश्ता साडे हाथ हो जाए, you know, so I don't know what to do. So anyway, one asked around, and would you believe it, उसका इतना beautifully गुरुजी ने करा. कहीं से कपड़े आ गए, कहीं से लड़की के इलेक्ट्रॉनिक्स आ गए, कहीं से क्रॉकरी आ गई, कहीं से गोल्ड आ गया, कहीं से कुछ आ गया. सबने मिलजुल के उस औरत के जो इतनी क्राइसिस में थी उसका बेड़ा पार लगाया. एंड हम सोचते हम करते हैं, नहीं, वी आर जस्ट मीडियम्स. हम सिर्फ मीडियम्स हैं, करने वाले वो हैं, कराने वाले वो हैं. He just, and we are fortunate, we'll be fortunate if he chooses us, you know, कि हमारे कर्म ठीक करवा रहे हैं गुरुजी. देखो, so उसकी बहुत अच्छी तरह शादी हुई, सब कुछ हुआ. Coming back, then you know, because इतने लोगों ने उसकी फाइनेंशियल हेल्प भी करी सबने, and this is nothing to do with the मंदिर, only संगत ने मिलकर उसकी हेल्प करी. Nothing to do with the management or anything. किसी ने बिल वो जो बैंक्वेट हॉल का बिल दे दिया, किसी ने कुछ कर दिया. And then she stopped meeting everybody. She stopped meeting everybody because even when she came to take, किसी ने कुछ दिया थे, किसी ने कुछ, सारे ने, I was made in charge of collecting सबसे and उनको देने के लिए. So when she came, and she came with her husband,
and husband parked his car outside. गर्मियों के दिन थे and he parked his car outside बहुत दूर and she came walking and इतना सामान था, किसी में साड़ियाँ थी, किसी में कुछ था, किसी में क्रॉकरी थी. So I said आपकी गाड़ी कहाँ है? So she says आधी दूर है, मैं ले जाऊँगी. I said why? I said I'll come with you. I said how are you going to go back? She says no, my husband is there. I said फिर वो गर्मी में क्या कर रहे हैं? Please उनको बुलाओ अंदर. She says नहीं आंटी रहने दो. I said why? She says नहीं आंटी उनका सर चुक जाएगा. So you know मांगना भी आसान नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है मांगना. कहता है उनका सर चुक जाएगा ते उन्होंने उठे ही रहने दो. Then I of course I understood that कितनी इस औरत में वो होगी कि भाई मैं अपने हस्बैंड का सिर नीचे ना करूं. Then anyway sent the servants out कि भाई सब जने जाके so that you know she doesn't encounter anybody whatever. ये मैं आपको बता रही हूँ, मांगना भी बड़ा मुश्किल होता है. And so anyway उसका बड़ा then she distanced herself from everybody. अब उसको ये था कि मैं वापस कैसे करूँ. किसी के किसी ने 1 लाख, किसी ने 2 लाख, किसी ने बैकवर्ड कार, किसी ने कुछ. So she was always this thing कि मैं वापस कैसे करूँगी. हमारे हालात तो ठीक हुए नहीं है, हालात वैसे ही हैं या maybe worse, I don't know. I'd never asked her. So she distanced herself. So when I had this satsang, this again it was Guruji putting this very strong thought in my mind कि contact her. Now nobody had a new number. किसी तरीके से उन्होंने contact करो. Finally बड़ी मुश्किल से 1 बंदे से 2 बंदे से 3 बंदे से 4 ले के contacted her, told her to come. Now she was a little this thing and can you imagine, even when I called her up, I first spoke to her son. अच्छा वो कोई unknown numbers नहीं उठाती थी. So then I said अच्छा अपने उनके बेटे का नंबर जिसने मुझे नंबर दिया था उनका दो. I said please tell your mother to pick up the phone or make me talk to her. तो उसके बेटे ने कराया. मैंने कहा मैं सीमा आंटी हूँ. And हाँ जी बोलो जी. She thought कि मैं I'm calling up to ask for things back और कि जिन लोगों के लिए हुए थे. I said आंटी घबराओ मत, जो आपके पास है वो गुरुजी ने दिया, हमने किसी ने कुछ नहीं दिया. पर हाँ एक चीज याद रखना, कभी भी कोई ऐसी सिचुएशन जब टाइम ठीक होगा, हर टाइम बराबर नहीं होता, जब आपका टाइम कभी भी ठीक होएगा तो ये आप सोचना ये आपके पास गुरुजी की अमानत है. Don't give it back, give it forward. And hence start this chain of Guruji's chain of goodness. आज आपके साथ हुआ है, आप आगे दो उसको. आगे तब बोलो कि भाई मुझे पीछे वापस नहीं चाहिए, आप आगे दो. बिकॉज दुनिया में बहुत लोगों को परेशानी होती है. People have problems, लोगों के पास यहाँ पे तो I'm sure things are a little better than what they are in Delhi, in India. But people are terminally ill. उनके पास अपने इलाज कराने के लिए भी पैसे नहीं होते. So I'm sure one can even start doing things here. Just forward. It's Guruji's. It's New Year, and it's we are starting a new year with Guruji's grace. So Guruji's chain of goodness. आज अगर किसी को जरूरत है, कल आपको भी जरूरत हो सकती है. ये कभी इंसान को नहीं भूलना चाहिए. So on this note, I'll say thank you Guruji, thank you for your blessings, and keep your blessings on the Sangat always.